LAMDAM ASIDA THOKLIBA IRANG ASINA MARAM OIRAGA THAWAI KHUBAK HAPTUNA KHUL NGAKLIBA AMASUNG IRANG ASIDA LEIKHIDRABA ATHOUBA SINGBU IKAI KHUMNABA UTPA OINA CHAHI ASIGI YAOSHANG KUMHEI दा MAMANGTHAKTAGI CHATNADUNA LAKLABA LISHON TINSHON gi OIBA THABAK THORAM NATTANA Harao Kumhei Amatta Sagolband ASIDA Pangthoktaba Haina Lepnare Haina Sagolband APUNBA LUB SALUPNA THADORAKPA CHEROL AMANA KHANGALAKLI Cherol asina hai tha asigi tara tareta Sagolband maino leirak chawkhat thorang lub MMCTL gi office sa Sagolband apunba lub salupna sinduna Sagolband ASIGI manungda leiriba club amadi maira paibi singi oiba apunba mifam ama pangthoktuna warep asi lokibani LAKLIBA Yaoshang Kumhei ga mari leinana thabal chongba sel munba holi chatpa amadi lakpa isai nongmai chakcha haijanaba Sumang lila abir tainaba ising hainaba na chengba makal amatagi Harao Kumhei da Sagolband ASIGI manungda leiba club sing na Pangthoktaba Haina yanare warep sing asigi mayokta leiraklabadi salupna laurakpa warep na aroiba oigani hainasu cherol asna makhatari